أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ikhwan dan akhwat, para jemaah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, uhayyukum bitahiyyatil Islam, tahiyatan mubarakah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sekali lagi kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah Azza wa Jalla, kerana pada malam ini kita diberikan kesempatan untuk meluangkan sedikit masa kita untuk sama-sama kita memperbaiki iman kita, untuk kita sama-sama meluangkan masa untuk kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan insya-Allah dengan keikhlasan serta iltizam kita, Allah Subhanahu wa taala permudahkan urusan kita dan menjadikan kita di kalangan hamba-hambanya yang senantiasa peka kepada kebaikan-kebaikan yang ada, yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita rebut dan kita sama-sama laksanakan dan amalkan dalam kehidupan kita insya-Allah. Jadi dalam kuliah pada malam ini insya-Allah kita akan menyambung kembali bicara kita, iaitu berkait dengan rukun-rukun iman, di mana pada pertemuan yang lalu kita telah pun membicarakan 3 daripada 6 rukun iman yang disebutkan oleh Nabi SAW dalam hadis Jibril. Jadi insya-Allah pada malam ni kita nak sambung lagi, baki ada 3 lagi rukun iman kita yang sama-sama insya-Allah kita akan bincangkan pada pertemuan malam ini, di mana kita akan meneruskan dengan rukun iman yang keempat insya-Allah ya. Baik, rukun iman yang keempat ialah beriman kepada para rasul dan juga nabi-nabi Allah Azza wa Jalla. Baik. Jadi rukun yang keempat ini rukun yang setiap orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala mesti beriman, iaitulah beriman kepada para nabi dan juga rasul yang menjadi utusan Allah ya. Jadi perutusan rasul dan nabi ini merupakan satu rahmat dan juga nikmat kepada kita sebagai umat manusia ya, kerana para rasul, para nabi inilah mereka datang membawa wahyu, mesej daripada Allah Subhanahu wa taala sampaikan kepada kita agar kita mengenal Allah, agar kita mengetahui Allah itu yang layak disembah dan Allah itulah yang perlu kita halalkan ibadah kita kepadanya. Baik, apa yang dimaksudkan dengan rasul dan nabi ini ya? Rasul iaitulah seorang laki-laki di kalangan nabi yang dilantik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan risalahnya kepada umat manusia, di mana Allah Subhanahu wa taala mengurniakan wahyu kepadanya dan wajib bagi seorang rasul itu untuk menyampaikan wahyu tersebut ya. Dan nabi pula ialah seorang laki-laki yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala juga dengan tujuan yang sama untuk dia menyampaikan risalah Allah Subhanahu wa taala dan diberikan wahyu kepadanya. Cumanya nabi ini mereka tidak wajib untuk menyampaikan itu pun dalam keterangan yang lain disebutkan bahawasanya nabi ini mereka menyampaikan kepada umat yang telah pun beriman sebagai kesinambungan daripada apa yang telah disampaikan oleh para rasul. Adapun rasul ini mereka menyampaikan wahyu Allah ini kepada mereka yang
dalam kesesatan, dalam kegelapan. Mereka yang belum mendapat cahaya Allah Subhanahu wa taala. Ya. Baik. Jadi rasul yang pertama yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala ialah Nabi Nuh alaihi salam. Adapun nabi ya itu bermula daripada Nabi Allah Adam alaihi salam ya. Namun rasul yang pertama iaitulah Nabi Nuh alaihi salam. Dan nabi dan rasul yang terakhir ialah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, dan ini ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ya kepada kita dalam surah An-Nisa ayat 163. Ya, dalil yang menunjukkan bahawa rasul pertama ialah Nabi Nuh dan rasul yang terakhir seperti mana yang kita sedia maklum iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Allah berfirman dalam surah An-Nisa ayat 163, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin wan nabiyyin min ba'dih. Ya, sesungguhnya kami telah mewahyukan kepada kamu, yakni kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana kami telah mewahyukan kepada Nuh dan nabi-nabi yang kemudiannya. Ya, itu ayat yang menunjukkan bahawa Nabi Nuh adalah rasul yang pertama yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Maka di sini dalam kita memahami beriman kepada para rasul dan juga nabi ini, ya, keimanan kita ataupun keimanan seseorang itu tidak sah, ya, sehinggalah kita beriman dengan semua nabi dan juga rasul yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, membenarkan mereka, ya, yang mana mereka ni diutus oleh Allah untuk memberi petunjuk, ya, untuk membimbing, ya, untuk membawa manusia keluar daripada kegelapan kepada cahaya kebenaran, ya. Dan juga kita beriman kepada rasul ini, kita membenarkan bahawa apa yang mereka sampaikan ialah apa yang diturunkan dengan benar, dengan sempurna, ya, dan mereka telah pun melaksanakan tugas dan tanggungjawab tersebut dengan sebenar-benarnya di jalan Allah Azza wa Jalla. Baik. Jadi bagaimana yang dikatakan beriman kepada rasul dan juga nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala ini. Baik. Pertamanya kita kena meyakini dengan benar. Ya, tak boleh ada syak, tak boleh ragu-ragu bahawasanya Allah Subhanahu wa taala telah mengutus setiap umat itu seorang rasul yang mengajak untuk menyembah Allah Azza wa Jalla. Ya, dan mengajar kita untuk menafikan segala sembahan selain menyembah Allah Azza wa Jalla. Ya, jadi kalau kita lihat kandungan dakwah para rasul itu daripada yang pertama sampailah rasul yang terakhir, iaitulah dakwah mereka mengajak umat untuk mentauhidkan Allah. Ya, mentauhidkan Allah ni maknanya dari sudut rububiyahnya, uluhiyahnya dan juga nama-nama dan sifat-sifat Allah Azza wa Jalla. Ya, jadi di sini kita fahami bahawasanya para nabi dan rasul itu mereka membawa risalah yang sama, risalah yang satu, ya, agama yang sama, iaitu agama Islam. Ya, dan setiap rasul ini telah menjelaskan kepada kaum mereka bahawasanya, ya, mereka mengajak untuk menyembah Allah Azza wa Jalla seperti mana yang diungkapkan oleh Allah di dalam surah Al-Mu'minun ayat yang ke-23. Firman Allah, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Ya, yang bermaksud, wahai kaumku, ya, sembahlah Allah. Ya, sembahlah Allah. Ini perintah, ya. Kerana sekali-kali tidak ada sembahan, tidak ada ilah bagi kamu selain daripadanya, yakni Allah Subhanahu wa taala. Baik, itu yang pertama. Yang keduanya, beriman kepada rasul dan nabi ini, kita beriman bahawa risalah yang mereka bawa itu benar-benar risalah yang berasal daripada wahyu Allah Taala. Ya, termasuklah kita membenarkan berita-berita dan juga cerita-cerita yang sahih daripada mereka. Yakni kita meyakini bahawa mereka jujur dan benar dalam menyampaikan semua yang datang daripada Allah Azza wa Jalla. Ya, mereka telah menyampaikan risalah Allah Subhanahu wa taala, mereka menjelaskan semua
kepada manusia apa yang manusia tidak tahu. Ya. Dan yang penting di sini kita meyakini bahawasanya para rasul dan nabi ini mereka tidak pernah menyembunyikan satu huruf pun daripada mesej yang diberikan oleh Allah kepada mereka. Ya, termasuklah mereka sama sekali tidak mengubah, mereka tidak menambah, mereka tidak mengurangi sesuatu pun yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana tugas mereka rasul ini ialah menyampaikan seperti mana yang disebutkan oleh Allah Azza wa Jalla dalam surah An-Nahl ayat yang ke-35, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, fahal 'alar rusuli illa al-balaghul mubin. Maka tidak ada kewajipan ke atas para rasul itu melainkan mereka menyampaikan amanah daripada Allah Azza wa Jalla dengan terang dan jelas, ya. Baik. Kemudian yang ketiga, ya, beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, menuntut kita untuk beriman, ya, kepada rasul-rasul dan nabi-nabi sama ada yang disebutkan nama mereka oleh Allah Azza wa Jalla, ataupun tidak disebutkan nama-nama mereka. Maknanya di sini secara khususnya kita beriman kepada nabi dan beriman kepada rasul yang telah Allah sebutkan nama-nama mereka. Ya, daripada Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh sampailah semua 25 rasul yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu, ya, termasuk kita meyakini bahawasanya Allah juga memiliki rasul-rasul dan nabi-nabi yang lainnya yang Allah tak ceritakan tentang mereka, yang Allah tak sebutkan nama mereka. Ini yang Allah Subhanahu Wa Taala nyatakan di dalam Al-Quran. Kalau kita tengok dalam surah Al-Mu'minun, Al-Mu'minun ayat yang ke-78, firman Allah ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa laqad arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna 'alaika wa minhum man lam naqsus 'alaika. Ya, yang bermaksud, dan sesungguhnya telah kami utus beberapa orang rasul sebelum kamu, di antara mereka ada yang kami ceritakan kepadamu, dan di antara mereka ada pula yang kami tidak ceritakan kepada kamu. Ini yang disebutkan oleh Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Dan termasuk dalam perkara beriman kepada rasul ini, kita beriman secara khusus kepada rasul-rasul yang dikategorikan sebagai ulul azmi. Ya, ulul azmi maknanya nabi-nabi yang mempunyai keteguhan hati yang sangat hebat. Ya, ulul azmi. Sebab ulul azmi ini makna apa? Ulul azmi ini maknanya para rasul yang mereka ini menerima tentangan, menerima kita kata serangan dan juga bantahan daripada kaum mereka, ya, dengan begitu dahsyat sekali, dengan begitu hebat sekali, ya. Dan pada masa yang sama, tahap kesabaran mereka juga hebat. Tahap kesabaran mereka juga mantap, super sabar kita kata, para rasul ini, yang disebut sebagai ulul azmi, yang berjumlah 5 orang, iaitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, ya, Nabi Musa dan juga Nabi Nuh alaihi wassalatu wassalam. Dan ini telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, melalui firman-Nya ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wa la tasta'jil lahum. Ya. Apa maksudnya? Maka bersabarlah kamu seperti orang-orang yang mempunyai keteguhan hati dari rasul-rasul yang telah bersabar, dan janganlah kamu meminta disegerakan azab bagi mereka. Ya. Jadi itu antara inti kepada keimanan kita kepada para rasul dan juga nabi yang diutuskan oleh Allah Azza wa Jalla. Baik, kemudian seterusnya. Ini penting, ya. Beriman kepada rasul ini, ya, di mana menuntut kita untuk beramal dengan syariat yang dibawa oleh rasul tersebut. Kalau kita umat Nabi SAW, ya, kita dituntut untuk beramal dengan segala syariat yang dibawa oleh Nabi SAW kepada kita. Ya, kita kena taat kepada Rasulullah. Kita kena ikut perintahnya. Ya, kita kena
jauhi segala larangannya, ya, dan kehidupan kita ini mesti bermanhajkan manhaj yang ditunjukkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Jadi yang demikian itu, ya, mereka ini kita kena jadikan sebagai role model. Kita kena jadikan mereka ni uswatun hasanah. Kena jadikan mereka ini qudwah hasanah, ya. Kerana apa yang datang daripada mereka itulah yang akan kita praktikkan, yang kita akan amalkan dalam kehidupan kita sepanjang kita berada di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala ini, ya. Dan mereka ini kita tahu bahawasanya mereka maksum, ya, mereka menyampaikan berita ataupun risalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Maka dengan sebab itulah, ya, kita mengambil segala hukum hakam syariat agama ini, ya, bersumberkan daripada wahyu, ya, yang datang kepada mereka, ya. Jadi kalau kita benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, maka kita juga kena beriman kepada para rasul, ya. Iman kepada Allah itu tidak akan diterima sekiranya kita tidak beriman kepada rasul, ya. Sebab apa? Sebab bila kita mengaku kita beriman kepada Allah, ya, bagaimana kita beriman kepada Allah? Kita melaksanakan perintah Allah, meninggalkan larangan Allah. Macam mana kita tahu perintah Allah? Macam mana kita tahu larangan Allah? Sudah tentu itu disampaikan oleh para rasul, ya. Maka dengan sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan dalam surah Ali Imran, ya, firman Allah, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul atii'ullaha war rasula fa in tawallaw fa innallaha la yuhibbul kafirin. Ya, maksudnya katakanlah wahai Muhammad, jika kamu benar-benar mencintai Allah, ikutilah aku. Ya, ini Nabi suruh Nabi kata, Allah suruh Nabi kata kepada kita, umat dia, kalau kamu benar-benar mencintai Allah, ikutilah aku. Nescaya Allah mengasihi dan mengampuni dosa-dosamu. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dan Allah kata lagi kepada Nabi, ya, katakanlah taatilah Allah dan Rasulnya. Jika kamu berpaling, maka sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang kufur. Ya. Jadi ikhwan dan akhwat, sahabat muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, ya. Jadi ini antara perkara-perkara yang menjadi asas kepada keimanan kita terhadap Rasul yang diutuskan oleh Allah, dan begitu juga para anbiya yang lain, ya. Jadi dengan beriman kepada Rasul ini, dapatlah kita mengenal, ya, apa itu Islam, ya, bagaimana nak beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Beriman kepada Rasul juga, ya, membolehkan kita untuk meneladani, mencontohi perkara-perkara yang baik, ya, yang untuk kita laksanakan dalam kehidupan kita, ya. Kerana apa? Kerana dalam kehidupan kita ni, ya, kita akan contohi segala perilaku Rasul, ya, mengikuti jejak langkah mereka, ya. Dan dengan mengikuti Rasul inilah, ya, kita akan mendapat kebahagiaan hakiki di dunia dan juga di akhirat. Baik. Itu rukun iman kita yang keempat, ya. Sekarang kita masuk pada yang berikutnya, iaitu yang kelima. Rukun iman kita yang kelima, kita beriman kepada hari akhirat, ya. Sama ada disebut hari akhirat ataupun nama lain lah, ya. Hari kiamat, ya, ataupun disebut sebagai Yaumuddin, ya. Kemudian Yaumus Sa'ah, kemudian Yaumul Ba'ts, okay, Yaumul Hisab, ya. Ini semua nama-nama kepada hari akhirat, ya. Termasuklah kita beriman kepada tanda-tanda, sama ada tanda-tanda kecil ataupun tanda-tanda besar, yang disebutkan oleh Nabi SAW dalam hadis yang sahih. Baik. Maka apa maksud kita beriman kepada hari akhirat, ya? Pertamanya, kita beriman kepada hari akhirat, ya, kita beriman adanya kebangkitan, ya. Kita beriman akan adanya hari kita dibangkitkan, ya, di mana dunia ini kita yakini dia tidak kekal. Dunia ni sifatnya fana, musnah, ya. Akan sampai satu hari, ya, Allah Subhanahu Wa Taala akan musnahkan dunia ini, ya, dan kita semua akan mati, ya. Kemudian selepas tiupan sangkakala kedua, kita dibangkitkan, ya.
Jadi hari kebangkitan ini merupakan satu kebenaran yang pasti, ya, telah ditetapkan oleh Al-Quran, ya, dan juga telah ditetapkan oleh Nabi SAW, ya, dan ini merupakan ijma', ya, semua umat Islam, ya, di mana Allah Subhanahu wa taala telah menyebutkannya di dalam surah Al-Mu'minun, ya, antara lain kita boleh lihat dalam surah Al-Mu'minun ni ayat yang ke-15 hingga ke-16, ya, firman Allah, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, summa innakum ba'da dzalika yamayitun summa innakum yawmal qiyamati tub'atsun, ya. Apa maksudnya? Kemudian sesudah itu, sesungguhnya kamu sekalian benar-benar akan mati, ya. Kemudian sesungguhnya kamu sekalian akan dibangkitkan, ya, dari kubur kita lah, ya, ataupun selepas orang yang pada hari kiamat itu berlaku, selepas tiupan sangkakala yang kedua, ya, mereka akan dibangkitkan, ya, pada hari kiamat kelak, ya. Itu dalil yang menunjukkan bahawa adanya kebangkitan selepas daripada kita mati, ya. Dan rentetan daripada itu, beriman kepada hari akhirat membawa kita untuk beriman adanya hisab, adanya jaza. Apa makna hisab dan jaza ini? Hisab maknanya perhitungan, kira bicara. Allah Subhanahu wa taala akan hitung diri kita, ya, segala amal perbuatan kita, baik buruk kita, Allah akan hitung, Allah akan hisab, ya. Dan lanjutan daripada hisab itu setelah diketahui, ya, di mana kita, ya, maka akan adanya jaza, akan adanya pembalasan atas apa yang telah kita lakukan, ya. Perbuatan yang baik kita buat di atas dunia ni akan dibalas baik, ya. Perbuatan yang jahat, ya, dosa, maksiat dan sebagainya, ya, maka Allah akan memberikan hukuman yang sesuai. Ini termasuk dalam perkara yang harus kita beriman, berkait dengan hari akhirat ini, ya, iaitu adanya hisab tadi, perhitungan, dan adanya jaza, pembalasan, ya. Maka seluruh amal perbuatan seorang hamba itu Allah Subhanahu wa taala akan hisab, akan hitung dan diberikan balasan yang sesuai. Dan ini satu perkara yang telah pun ditetapkan oleh Al-Quran, ya, juga di dalam As-Sunnah, dan juga menjadi ijma', ya, bagi sekalian orang Islam, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Ghashiyah ayat 25-26, firman Allah, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum, ya, maksudnya sesungguhnya kepada kamilah kembali mereka, ya, kita ni akan dikembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian sesungguhnya kewajipan kami ialah menghisap mereka. Bila mana kita kembali kepada Allah, kita akan berada di mahkamah Allah Azza wa Jalla, dan situlah kita akan melalui trial, proses perbicaraan, menghitung segala apa jua perbuatan yang telah kita lakukan. Baik. Beriman kepada hari akhirat juga, ya, satu benda penting yang perlu kita percaya, iaitulah kita beriman dengan syurga dan juga neraka. Adanya syurga dan neraka, ya. Jadi ini perkara yang perlu ada dalam keimanan seseorang itu kepada hari akhirat, ya. Yang mana syurga dan neraka ni kedua-duanya merupakan tempat kembali yang abadi bagi makhluk. Maka syurga itu yang penuh dengan kenikmatan Allah siapkan, ya, bagi orang-orang yang beriman, ya. Sedangkan neraka, itu adalah tempat yang akan dihuni oleh orang-orang yang kufur, ya, yang mana di situ Allah telah sediakan azab, sediakan hukuman, sediakan siksaan dan sebagainya, ya. Di mana Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam surah Al-Infitar ayat 13 hingga 14, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim, ya, sesungguhnya orang-orang yang banyak berbuat kebaikan, ya, banyak jasa baik dia di dunia dulu, benar-benar berada dalam syurga yang penuh kenikmatan, dan sesungguhnya orang-orang yang durhaka benar-benar berada di dalam neraka, ya. Itu perkara yang termasuk dalam keimanan kita kepada hari akhirat. Baik.
Di samping itu, beriman kepada hari akhirat juga, ya, kita kena beriman akan segala peristiwa yang akan berlaku setelah seseorang itu mati. 3 perkara. Apa dia? Kita beriman akan adanya azab kubur. Kita beriman akan adanya nikmat kubur. Kita beriman adanya fitnah kubur. Ya. Jadi perkara ini telah pun dijelaskan, ya, apa namanya, banyak tempat dalam Quran Allah sebut, ya, dan begitu juga Nabi SAW telah menyatakan tentang perkara ini, antara lain, kalau kita lihat dalam surah Al-An'am, ya, ayat 93, ya, firman Allah, ba'da'udzubillahi minasyaitonirrajim, walau tara idz zalimuna fi ghamaratil mauti wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna 'adzabal hauni bima kuntum taquluna 'ala Allahi ghairal haqq wa kuntum 'an ayatihi tastakbirun. Ya, alangkah dahsyatnya sekiranya kamu melihat di waktu orang-orang zalim berada dalam tekanan sakaratul maut, sedang para malaikat memukul dengan tangannya sambil berkata, keluarlah nyawamu. Di hari ini kamu dibalas dengan siksa yang sangat menghinakan kerana kamu selalu mengatakan terhadap Allah perkataan yang tidak benar, dan kerana kamu selalu menyombongkan diri terhadap ayat-ayatnya. Ya. Jadi kalau kita tengok dalam hadis, satu hadis yang sangat masyhur, hadis tentang pertanyaan di dalam kubur. Bila mana masuknya seseorang itu dalam kubur, maka malaikat Munkar dan Nakir akan tanya, siapa Tuhan kamu, siapa agama kamu, ya, kemudian apa namanya, siapa nabi kamu, ya. Jadi hadis ini juga menunjukkan adanya, ya, apa namanya, azab-azab kubur, terutama bagi mereka yang tidak dapat menjawab ataupun gagal, ya, untuk menjawab persoalan-persoalan tadi. Orang yang kufur, orang yang munafik, ya, orang yang apa namanya, ingkar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, apabila mereka menjawab, aku tidak tahu, aku tidak dengar orang mengatakan sesuatu, kemudian apa dan sebagainya, ya, maka mereka ini akan menerima azab yang pedih, ya. Bagi orang yang beriman, ya, pertanyaan-pertanyaan tadi akan dijawab dengan tenang, ya, dan mereka mendapat nikmat-nikmat, ya, selama berada di dalam kubur, ya. Jadi ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah sekalian, ya, beriman kepada akhirat ini memberikan satu kesan yang cukup mendalam kepada kita, ya, menjadikan kita orang yang senantiasa untuk bersedia, ya, di atas muka dunia ni untuk mencari, ya, segala kebaikan, mencari apa namanya, pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Kalau kita betul-betul faham, betul-betul mengerti akan apa namanya, apa yang kita imani dalam apa namanya, beriman kepada hari akhirat ini, ya, tak ada masa untuk kita nak buat perkara-perkara dosa, tak ada masa untuk kita nak apa namanya, melibatkan diri dalam perkara-perkara yang maksiat. Kita senantiasa takut, ya, kita senantiasa bimbang, ya, dan senantiasa untuk kita berusaha untuk berbuat kebaikan, ya. Dan di sana juga apabila Allah Subhanahu Wa Taala, ya, di akhirat menceritakan tentang balasan baik, menceritakan tentang syurga dan sebagainya, ya, ini cukup memberikan kita satu ketenangan, ya. Sekiranya kita benar-benar beriman, mengharapkan redha Allah Subhanahu Wa Taala, ya, ataupun kita hanya melakukan segala amal kebaikan itu ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita akan mendapat segala apa yang disediakan oleh Allah untuk orang-orang yang beriman, ya, sama ada dalam kubur nanti ataupun apabila kita berada di hari akhirat. Baik. Kemudian yang terakhir, yang terakhir itu rukun iman kita yang terakhir, rukun yang ke-6, ya, di mana kita mesti beriman kepada takdir Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Apa jua baik buruk dalam kehidupan kita ni, ya, kita yakini bahawasanya itu adalah dari Allah, ditentukan oleh Allah Azza wa Jalla, ya, ataupun disebut sebagai iman kepada takdir Allah, ya, ataupun disebut sebagai beriman kepada qadar, ya. Qadar ni apa maknanya? Qadar ni sesuatu yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sejak dulu lagi, ya, kepada semua makhluk,
Ya. Cuma dalam ungkapan kita selalu sebut beriman kepada qada dan qadar. Pada hakikatnya qada dan qadar tu sama saja. Ya, bila sebut qada, dia sebenarnya telah terangkum di dalamnya makna qadar. Ya, ataupun bila sebut qadar sebenarnya terangkum di dalamnya qada. Ya, cuma bila disebut qada dan qadar, ya, qadar tadi kita sebutkan ketentuan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sejak azali lagi, ya. Dan bila sebut qada pula, qada ni maknanya penciptaan Allah Subhanahu Wa Taala akan sesuatu itu berdasarkan kepada ilmu dia, ya. Dia berbalik kepada apa yang telah Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan, adakan, ya. Maknanya yang yang ada hari ini, ya. Dan Allah itu berhak dia nak bagi ada ke ataupun dia tak nak bagi ada. Baik. Maka beriman kepada qada dan qadar ini, ya. Bagaimana kita nak beriman kepada qada dan qadar ini? Baik. Pertamanya kita beriman bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui dengan ilmunya, ya, yang azali, yang abadi tentang suatu perkara. Baik perkara itu besar ataupun perkara itu kecil, ya, yang nyata maupun tersembunyi. Ya. Baik itu adalah perbuatan seorang hamba, perbuatan makhluk secara umumnya ataupun perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu semua dalam ilmu dan pengetahuan Allah Azza wa Jalla. Ya, dan apa yang berlaku itu dalam pengetahuan, dalam ilmu Allah Azza wa Jalla. Seperti mana yang dijelaskan oleh Allah Azza wa Jalla di dalam surah Al-An'am ayat 59, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa 'indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habbatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ya, maksudnya, dan pada sisi Allah lah, ya, kunci perkara-perkara yang ghaib, kunci-kunci semua perkara yang ghaib. Tidak ada yang mengetahuinya kecuali Allah sendiri. Dan dia maha mengetahui apa pun yang ada di daratan dan juga di lautan, dan tidak ada sehelai daun pun yang gugur melainkan dia mengetahuinya, dan tidak ada sebutir biji pun dalam kegelapan bumi, dan tidak juga ada sesuatu yang basah ataupun kering melainkan tertulis di dalam kitab yang nyata, tertulis dalam Lauh Mahfuz, ya. Jadi di sini kita beriman bahawasanya Allah, ya, dengan ilmunya yang absolute, mengetahui segala-galanya, ya. Baik. Kemudian yang kedua, beriman kepada qadar ini, ya, kita kena beriman bahawasanya Allah Azza wa Jalla telah menulis di dalam Lauh Mahfuz catatan takdir segala sesuatu itu sampai ke hari kiamat. Ya, tak ada sesuatu pun yang terjadi dalam dunia ini, okay, ataupun sama ada telah terjadi, sedang terjadi ataupun akan terjadi, kecuali semuanya telah dicatat oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Lauh Mahfuz. Ya, dan ini kita boleh lihat apa yang Allah Subhanahu Wa Taala sebut di dalam surah Al-Hajj ayat yang ke-70. Firman Allah, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis sama'i wal ardi inna dzalika fi kitabin inna dzalika 'ala Allah yasir. Ya. Apakah kamu tidak mengetahui bahawa sesungguhnya Allah mengetahui apa sahaja yang ada di langit dan di bumi, bahawasanya yang demikian itu terdapat dalam sebuah kitab, yakni Lauh Mahfuz. Ya, sesungguhnya yang demikian itu amat mudah bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Dan juga Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Hadid ayat 22. Ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dzalika 'ala Allah yasir. Ya, tiada satu pun bencana yang menimpa di bumi, ya, tidak pula pada diri kamu sendiri, melainkan telah tertulis dalam kitabnya Lauh Mahfuz sebelum kami menciptakannya lagi. Ya, sungguhnya yang demikian itu amat mudah bagi Allah. Ya, jadi kita percaya apa yang sudah tersurat di dalam Lauh Mahfuz. Itu yang kedua. Yang ketiga, ya, bagaimana kita beriman kepada qadar Allah Subhanahu Wa Taala. Kita beriman bahawasanya kehendak Allah,
ya, kehendak Allah, iradah Allah, ya, ataupun masyiatillah, ya, kehendak Allah itu meliputi segala sesuatu, baik yang sudah berlaku ataupun tidak berlaku lagi, ya, ataupun sedang berlaku, baik perkara yang kecil, baik perkara yang besar, ya, baik yang kita lihat, baik yang tersembunyi, ya, apa yang ada di langit dan di bumi, ya, itu semua terjadi dengan kehendak Allah, ya, terjadi dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala, ya. Dan ini jelas Allah Subhanahu wa taala sebut dalam firman-Nya dalam surah Ali Imran. Kalau kita boleh tengok ayat 26 hingga 27, firman Allah, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir tulijul laila fin nahari wa turijul nahara fil laili wa tukhrijul hayya minal maiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Ya, katakanlah, wahai Rabb yang memiliki kerajaan, engkau berikan kerajaan kepada orang yang engkau kehendaki dan engkau cabut kerajaan dari orang yang engkau kehendaki. Kau muliakan orang yang engkau kehendaki dan kau hinakan orang yang engkau kehendaki. Di tanganmu lah segala kebajikan, sesungguhnya engkau maha kuasa atas segala sesuatu. Engkau masukkan malam ke dalam siang dan engkau masukkan siang ke dalam malam. Engkau keluarkan yang hidup dari yang mati dan engkau keluarkan yang mati dari yang hidup. Dan engkau beri rezeki atas siapa yang engkau kehendaki tanpa hisab. Ini menunjukkan bahawasanya Allah Subhanahu wa taala itu, segala yang berlaku itu mengikut kehendaknya, ya, kehendak Allah. Jadi mengikut apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kemudian seterusnya, ya, kita beriman dengan qadar ini, kita beriman dengan penciptaan Allah Azza wa Jalla, ya, bahawasanya Allah lah yang mencipta segala sesuatu, ya, baik yang telah ada ataupun yang belum ada, ya, itu dalam penciptaan Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi tidak ada, ya, satu makhluk pun di bumi atau di langit, ya, melainkan Allah Subhanahu wa taala menciptakannya, ya. Termasuklah segala ciptaan Allah ni, perkataan, perbuatan makhluk dan sebagainya, itu pun termasuk dalam ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada pencipta yang lain, melainkan dialah, Tuhan yang maha pencipta, dan yang layak disembah, ya. Dan ini disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, di dalam surah Az-Zumar. Kalau kita boleh tengok dalam ayat 62 hingga ke 63, firman Allah, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, Allahu khaliqu kulli syai'in wa huwa ala kulli syai'in wakil, lahu maqalidus samawati wal ardi walladzina kafaru bi ayatillahi ulaika humul khasirun. Ya, maksudnya Allah menciptakan segala sesuatu dan dia memelihara segala sesuatu, ya. Kepunyaannya lah, kunci-kunci, segala apa yang ada di langit dan bumi. Dan orang-orang kafir terhadap ayat-ayat Allah, mereka itulah orang-orang yang rugi, ya. Jadi ini antara perkara yang menjadi asas kepada keimanan kita terhadap qadar yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pun begitu, ya, walaupun kita beriman segala apa yang berlaku berdasarkan ilmu Allah, ya, berdasarkan penciptaannya, berdasarkan kehendaknya, ya, dan juga apa yang telah tertulis, ya, di dalam Lauh Mahfuz, ya, apa yang kita imani ini tidak membawa kita untuk semata-mata hanya pasrah kepada takdir, ya. Maknanya pasrah tanpa melakukan usaha, tanpa mengambil sebab, ya. Ini merupakan satu kesalahfahaman, ya, dalam memahami takdir, ya. Sebab mungkin sebahagian orang, mereka memahami takdir dengan cara yang mudah, ya. Jadi hidup ni hanya bersandar kepada takdir Allah Subhanahu wa taala. Ini jadi satu pemahaman yang telah muncul, ya, di kalangan umat, yang disebut sebagai golongan-golongan Jabariyah, ya. Semuanya jabar kepada Allah, sandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa mengambil sebab dan usaha, ya. Pada masa yang sama juga, ya, ada kelompok yang bertentangan, maknanya menafikan
kita ni, perbuatan kita ni tidak memberikan kesan kepada apa yang telah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Menolak takdir pula. Ini golongan-golongan yang berlawanan dengan golongan Jabariyah tadi yang disebut sebagai golongan Qadariyah. Ya. Contohnya kita kata apa namanya, dia nak pergi satu tempat jauh, memakan masa berhari-hari, ya, kemudian tinggalkan isteri dan anak dan sebagainya, tanpa nafkah, tanpa bekalan yang cukup dan sebagainya, dan dalam pemikiran dia kata tak apa, sebab Allah dah tulis semua dah, takdir mereka ni, rezeki mereka ini dan sebagainya, kalau aku tak tinggal pun tak apa. Ini kita kata satu kesilapan dalam memahami takdir. Ya, betul kita memahami segala-galanya dalam pengetahuan Allah, penciptaan Allah, ya, mengikut kehendak Allah, telah tertulis dalam Lauh Mahfuz. Tapi kita kena ingat bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita untuk mengambil sebab, ya, melarang kita untuk apa namanya, menyerahkan sebiji-sebiji kepadanya, ya, Allah menyuruh kita untuk berusaha, ya, melarang kita daripada malas, duduk diam menunggu saja takdir yang berlaku. Maka apabila kita mengambil sebab, ya, maka apabila kita mendapat hasil yang kita inginkan, maka itu juga adalah takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau sebaliknya, kita dah usaha, kita dah ambil sebab, ya, namun kita mendapat hasil yang sebaliknya, ya, maka kita tidak boleh berputus asa, bersedih. Pada ketika itulah kita kembali kepada apa yang disebut sebagai takdir ataupun ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala, selepas daripada mengambil sebab dan juga berusaha. Baik, ikhwan dan akhwat yang dirahmati Allah sekalian, ya, jadi demikianlah, ya, 6 ya rukun iman telah kita selesaikan pada malam ini secara ringkas, secara umum, sebab nak bicara tajuk ni memang memerlukan masa yang panjang, ya. InsyaAllah dengan keterangan yang ringkas tadi, mudah-mudahan menjadi pemangkin kepada kita untuk terus menerokai, membaca dan juga mencari lagi, ya, apa namanya, maklumat-maklumat penting yang lain, yang mudah-mudahan insyaAllah akan memantapkan lagi keimanan kita, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, jadi sekadar itu dulu untuk kali ini. InsyaAllah kita akan bertemu lagi dalam sesi yang lain dengan topik-topik dan tema yang lain, insyaAllah. Jadi mudah-mudahan ada manfaatnya. Moga-moga kita sama-sama dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mohon maaf atas kelemahan dan kekurangan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.